Tin ninde abicel me dwe me angwen mwaka alip aryo ki 25 ca 12 mudiko aweko alee lwod mogo ki lwak me Pader. En dong kwir tye ka bino ye me yero lutela i level weng Myera dano weng ka owiny lokka eni maber, pien tek iyero latela ma pe cobo mitini, ma pe cobo miti ka lwak, dok ibikuro wa i 2031. 2031 jami madwong mwaka abic ma jami madwong otimme. Dong an macalo odonga oto ma abimine pi kwir pi cung pi kaka-ni, ma kwir-ni wabikato, wabikato maber, atye ki neno matut dok anongo cim madwong ki i kin piny. Ka ce bene pe wakato, meno nongo yub pa Lacwec. Bene waye, wapoto ni pim, waa wadunyo cingwa ci wamedde ki gin mukene me kwo. But man dong bibedo tyen me agikki ki tung bota, ka cene kwir pe owoto kit ma dong watamo ni myero owot kwede. But ki miti pa Lacwec ki deyo pa Lubanga, obiwoto kit ma mitte kwede. An bene dong ka kwir-ni bitum, jami aryo bitimme. Ka abikato kwir, abicikke ki lok ma mako gang. Pien area weng i Acholi wuyero lutelagi. Pe tye yo ma nongo area moni giyero latela moni calo movement ci dok gitamo ni opposition ma obia ki pa der en aye obicito ka cobo pekogi. So area mukene bene myero guyer lutela ma girwatte. Ka guyero lutela ma wigi rwatte ki odongo ato calo Lanya Gilbert ci tal kubbe otwong wille. Wai Olanya Gilbert pin pa de odong ato cet ki lak ee cet bot okin. Ento ka guyero lutela ma nongo mitigi nyo di wigi pe rwatte ki di wi an ci nongo gin gibiyenyo yo me cobo pekogi. Co wun jo ma wucako goyo ira cim ni dong gibino i bar kono nga tye ka wot bedo mot. An atye ka tic i Lira University is a government university. Cik ma kwako wan tye. Nino ma Electoral Commission oketo ni nino me agikki ma myero ngat mo keken ma tiyo bot gamente gua kwede i tic, nino enoni wabionyo kalam piny ci wadwogo wacako politics. Ninone bene tye. Dwe me abicel nino-nu bene tye, ci pe komwu myel. Pe tye ngat mo ma romo ringo kampen pi mwaka acel wa gamente pe twero. Palamen aye omoko amoka ni kampen myero obed dwe adek angwen otumo wek lucungu bene oywe pien gini tero cente madwong. Co ka ngat mo tamo ni Odonga obiringo ka obedo pi wang acel me cakke dwe me angwen eni dwe me angwen ka kenyo ni eno ni nongo pe obirwatte. Dong pa der network-ke dong tye ka yubbe. Gin an aloko calo ngat ma ngeyo political science dok ngat ma ngeyo political philosophy. Tobine tye ka cek. Atye ka nenone maber ma anongo cim ki area weng ongany kwede. Gulok ki kwede, tobene tye ka cek. Gin me acel ma watye ka kurone, pyem myero obed tye i kin luwita Ray ki Nico Makec Christopher i primary pa NRM. Myero gumakke kunnu pien Christopher Kobakec ma ocito i palament pe ocikke calo ngat ma loko ma cimo wang gamente. Wan weng wangeyo kit ma en odonyo kwede. Co ka gin omyero woto calo atudu, nen calo atudu, kok calo atudu, nongo atudu en dong lamur meno omub yen nu odonyo i polen. Gumake o gin owito kicikicikicikicikicik guye acel apwa odonyo ni tuu. En acel eno ni en aye dong gimina. En aye dong gimina yaka dong bineno ni odonga en aye oto. Lok mukene ma awinyo ni Christopher tye ka mito wene o ki i primary pa NRM pien tye ka lworo luwita ni dong ecung woko independent. Ka dong lokke kumeno ci dong bal pe. Tere ni dong lucung obibedo dong adek nongo Odonga tye i ballot, luwita tye i ballot, Christopher tye i ballot. Ci dong bal pe. Nongo bene lwak weng neno ni latin moni-ni oringo aringa ki i primary pa movement. Cwak ma luwita tye ka nongone-ni pe ni pien kimaro luwita, tye ni pien kideg Kricito. Kodi ka tela mo keken pe i kom luwita. Wuneno anena onongo famili pa lyel adetgi, kodi pa tela pe. Lar angom ni tidi. Ceng mac abedo wan akol, akol tye ka koko ni tidi ni gubedo district road engineer, contractor kimino certificate ma gudi mogo bene peya kiyabo, en cene ni tye ka yelo dano piny kany, an pe abiloko iye. So meno lok me acel ma aneno tye. Me aryo network tye pi LC5. Christopher Kobakec cwako Oboya Fearless. Oboya Fearless cwako Kobakec Christopher. Meno network-gi. Network ma mega dok tye ka yubbe calo Odonga Oto tye i cait pa Akera manonok, Akera tye i cait pa Odonga Oto. Meno dok largo gitye ka ca. So network pa Kobakec Christopher gubwoyagi dong tye oko ni rip. Ci dong ginne, in dong myero iye network pa Airtel nyo pa MTN mene ma mako mac-ci. Pien cwok obwoyagi ongayo Christopher oko. Wa muno waco ni birds of the same feather flock together. Nongo winyo ma kalagi rom, polle gimaro bedo kacel. Co ki lakodi tic pa obwoya eni-ni ma dano weng ngeyo tic pa obwoya fearless. Ka dong lureme Chris, ci dong balle mo pe. Ka larem Chris bene obwoya, balle mo pe. Wa an i kome puranga i lyel lawora pi ojon wa bwoya ki kor wa ni en aye tye i kor Chris. Ci dong meno network-ki. Network eni signal-le obirwenyo. Dong lapeny tye ni dano calo luwitagi network-ki tye nga? Ibitiyo kwede anga? So network eni wan watye ka monitoring very closely. Largo bene tye ka pape ka ca. Watye ka monitoring network-ki mot. Woman MP bene gitye maina tye ca. Luwil atica. Gin pe gimito bedo i netwek mo keken calo menya mere tye oko mere lanja rwatte kwede i program omota ojola i kacokke pa lamego bwola amoti apwoyo woro gungu oko piny maber ki tungcel bene wilo oo mere ocito i gang pa Chris gi oloko bene ki Christopher gi luwila bene tye ca. Netwokke bene tye. Ento gin pa woman MP ni lokke tek pien MP ma laco en aye miyo direction ki direct en aye miyo yo ki kanya MP pa mon myero ocit iye. Ka MP pa laco tek dako bedo tek. Ka MP pa laco tye libilibi dako dong yenyo yone kadi wa gang. Ka won gang tye libilibi, wun wungeyo ngo ma nongo mon timo. Ka MP pa laco tye loko matek ma ocito i acwarany, dako lubo kore o. Ka MP pa laco pe tye acike ki gin mo, kone balalo, kone loko angom, eh, MP pa mon bene bedo kit atye kwede ni. Kono nen ni an atye MP me Aruu, nongo atye ki neno ni Mega-ni olubo kora. Wot mogo ma yam wawoto iye, kono apar, kono acwar, kono kwene, luwila pe olubo kora ma didi pien en nongo movement ywayo en nongo ni koni nyane lok. So jo mogo ma gitye ka wot ki nying luwila-ni ba, kono luwita. Ka miti pa Acholi tye ni jami weng dong tye maber, peko me ngom mo dong pe, peko me balalo mo dong peke, dyangi pa dano dong kiculo, jami weng dong tye maber, lonyo dong tye i cing dano, dong gimito dongo lobo, pe gimito dong pyem ki gamente, bolo kwir ki movement wek pe okel telle. Bolo woko ki movement, bolo woko ki luwita nyo bolo woko ki Christopher. An acito agoyo mere salut i nyimgi ni, 'A wun dong mere ki tic, gin aye pe okel telle. Pien nongo jami weng tye maber, to dong peke, dano dong tye agonya, can lapere-ni dong peke. Bolo ko. Ka oneno ni tye jami mogo ma mito ni kicim wang dano, kono ngom Fifth Division pe kigud, kono bolo adem, bolo dem lok ma tye ka bino kenyo, kono lakodi tic man ma kibino ki cene kibwolo kiumo wang lukin gang o, dano cato ngom kwaro alip miya abicel, kono dyang onyono dog kulu o, i olam, i ongany, jami ma mito latela ma kong cimo wang dano. Gin ma nongo bedo i distrik ma kicoyo wadi ki lurem, kontrak ma dano pe nongo, tic pa der ma lutino pe nongo. Ka oneno ni ngat ma cung pi ada ma nongo romo cimo dano wek pa der odug i lain, bolo gudonga. Cide dong opokke. So in myero ibol kwir i kit ma in iwinyo kwede. Wun wun lubol kwir kodi wuwek wan lucung waywe. Wan lucung dong wabedo calo dyang ma kicwalo i auction. Dyang in ibino ineno labute, ineno kit ma woto kwede, ci iwaco ni miya eni-ni. Wun dong wuye, wudong eh, luwita ca, Christopher ca kono nga yero mo mere-ne. Wek dong kong wan dong kong Lucungu kong dong waywe, wan watye ka miniwu pakej. Ka imito camo ngo ma kirubo ki lakorokoro meno megi, ka imito camo anyeri ma kineko ki civakol meno megi, ka imito camo anyeri ma kidwaro adwara ma kilolo alola kibuko abuka ki ito meno megi, ka imito ngo meno megi. Wun dong wek kong dong wan lucungu waywe. Wan lucungu bene dong kong ludito dini myero olwongwa piny wek wawac ni wan pakej wa eh. Ka imito dako muruko slit, slit wa i di nge, ka imito muruko gomci, ka imito ma nini, wune dong wuye, pe dok wukel tubbe nyo tele madit i kinwa. Lok eni myero omak koko. Aya, tye jo mukene kany ma gitamo ni myero gibol politics kaka kaka. Kaka kaka kono kaka eni te winye ki kaka moni kaka eni omoko ni ngo tekke ocito i direction eno ni kono kaka lukwo kono kaka lamogi ngo neko gango pien kot ma tye ka cwer i acholi ni obipwodo kaki weng Tye jo okene ma gitye ka bolo kwir ni pien en emito ni MP ocul mucara pa latinne kuwille tipa kuwille fuso. Lakodi politics eni pe tiyo. Pe tiyo. Ma wan ocako tic i palament nongo mucara ka MP milion abiro. Ma an aa ki i palament dwe acel nongo dong ocito oo wa i milion ma romo 25. Kobedo awinyo awinya ni kono mucara ka MP milion 45. Wek awacwu ba, ka in ngat ma itamo ni mucara pa MP en aye dong romo ryemo can weng ki i wi lobo-ni, ci in aye myero ngat ma giyeny yo mo wek in pe ibol kwir, pien ibibalo. Ka wa bilion 35 ma kicwalo i Pader District Local Government pe romo ryemo can, ci mucara pa MP milion 45 ryemo can nining? Ryemo can nining? Kong dong waket calo Christopher Kobakeny. Waket ni tye ka nongo milion 45. Tere ni milion acel i nucu nino acel. Myero opang ot Kampala. Ot Kampala romo bedo milion adek dwe. Myero owil mutoka. Myero oket moo i mutokane. Myero obed ma sut oruk sut ma rwatte ma ka nongo oo ki wa MP me Pader ca. Myero owil dek i ode. Myero ocul lutinone i gang kwan mabeco. Ka ityeko enoni, bute moni dong. Bute ma dong-ngi ibino ibolo oboke i constituency me konyo dano. Gwok ma dong ma iromo bolo oboke en romo milion 15 dwe ki dwe. Ikwanyo gurup moni mine alip 300, gurup bene dwong. Ikwanyo kanyo moni culo latin moni i university. Enoni ka ngat otamo ni enoni en aye dong me kelo dongo lobo, ngat enoni pe ngeyo politik dok lakodi politik eni pe kel niang iye. Ka ma iromo konyone iromo konyone. Dano ma an akonyo ma gunongo digri dwong ata pe amito kwano nying pien wa pe bene ikwan gurup ma gikonyo dwong ata ngo ma kitimo dwong ata but gin ma weko position pa MP pire tek ma loyo. wa mucara ni en aye dwon ma nongo ngat ene-ni tye kwede ka weko pa der donyo i map me Uganda. Meno gin ma pire tek loyo. Man onene ma awaco ni pe amito cungi. Awaco ni ka nene tye yo mo ma pe kimiyo mucara ki MP en aye nongo dong abicung. Pien lok ka mucara-ni odoko lok me lanywen, odoko lok me rungula. Twora dong iye dano ma tiyo me nono. Pien an kede ma bene na pe i palament, pud wamedde ameda ki tic. Loka balalo, loka makar, loka ngo, pe iyela. Ento peko ma tye jo kene wigi ding ma giwaco ni mucara eni en aye dong me kelo dongo lobo. Ento weko MPs lano alana. Ineno apokapokane tye? MPs pud bino miyo alip pyerabic i wi lyel, alip miya i wi lyel. Yo gubu mo tye? Twara yang ki kero malac. Iwinyo ni oh miyo dyang i wi lyel. Oh miyo dyang i wi lyel. Oh miyo milion acel miyo adi. Eni di kero gi pe, piny odiyo gi o. Ka wun wupyem ba, kong wun wulwong mere fund raising eni ni ci wuyelle ki tekwu wek odong ato obed tye, wek Christopher obed tye, wek Menya obed tye, wek dano weng obed tye, wek kong dong jo omakke ni kimito yubo kanica, kong wan weng obed tye, ci wun wubineno ni cene pa MPs pe romo, pe romo pyem, peko pa MPs dwong. So position ene wamito me cur pi kaka obedo calo labutida, labutida pire pe tek loyo lalung ma a ki i labutida-ni en aye pire tek. Pe obedo gwok ma tye i lweny ma pire tek, obedo lweny ma tye i gwok en aye pire tek. Lakwede yet tano weko gubedo dong icayo pa der. Wun jo pa der gicayi atama ka ocito lira ocito kwene nyo ngo ma cwero iwa radio wuwinyo bene. So ka ngat pe ngeyo politics pe obino abalo politics. Wan lu movement pe gipyem kweda. An odonga ni ka akwany yellow form tin ni adonyo i movement, Museveni pe miya ministerial. So, so an lamiya miya mwaka 20 wiye cakke wa i 2001 me bedo i opposition ni kong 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 an aming wuriyo ryek wan oming dongo aming Reagan okom oming Olanya Gilbert ming wuriyo ryek Mono dong ngeyo ber ka yelo ci dong bal pe. Dok politics ma wabicito iye ni ka gin maber ki bot gamente wabicwako pien aniang ni jo mukene tiyo ki nying ni opposition ni wek ginong yo me nongo yo me bura me tingo muduku ki barak wange dong pe wabiye. Jami mabeco pa gamente wan aye wabibedo anyim ka cwakone calo puro mwanyi-ni. In ikwero ne ipo? Nongo in lapoya? PDM-mi in ikwero ni ipo? Bal ma tye i palament ko nene an odonga atye i palament odonga wod alyel oto James. Nongo PDM pa der pe bino kumeno. Me acel kong cene tye ka rii. Me aryo calo pa der Parishes me pa der romo adi? Parishes me pa der koni gwok romo pyerabiro pa der weng, district, parish. Parish me Bunyoro i Masindi district romo adi? Parish miya angwen. Parish me Bunyoro dwong loyo parish me pa der. Parish me Mbarara Parish alip acel miya adek adi dwong loyo parish pyerabiro i Pader. Ko neno atir MP na awaco ni parish to development model i Pader pe ko tii ki parish ki tii ki village pien wel village ma i Pader rom aroma ki wel parish me Mbarara. Watye ka nongo cene manok. Nongo bedo nongo i Pader bedo village development model VDM pi PDM. Meno en gilwongo ni politicking, politic. Nongo wakelo twon lok ma wai kong pe kigam PDM wang amegwa obedo village development mode pien wel village wa rom aroma ki wel parish pa John. En en giwaco ni politician tye ocung malo tye ka lok i parliament pi dano ne. Kare ca ma kiweko kicak culo ciling alip aparadek dwe ki dwe ocito wa alip 25. Dwe ki dwe pi jo muteggi i Uganda, distrik 13 ma kikwongo cakone kede i palament en aye pa Dee obedo iye, the first 13 pilot districts. En aye giwaco ni lacur. Walam ma kitye ka onyone me cito Kitgum meno gin ma wan omoko wa i palament ma an pud atye MP wawaco ni Northern Uganda bene myero onong lacur. Ka oneno atye i palament nongo but lam-mi kibikwanyo ki pa Jule bino pa Dee Town. Eno giwaco lacur tye pi man ni kwany mucara ni imina wek bene acam. Co wan wabikatti ba. Ka kare oromo wan wabikatti ba. Wun jo en ma wutamo ni MP odonga gubibino ka onyo cene, ka wutye ka yenyo cente, citu kanya cene tye iye. Wan watye ka yenyo ada ki pi cungo pi gang. Cene gire bene mitte. Posta mitte, T-shirt mitte. Ento ka dong ka dong idegi wa pur dong ibedo abeda i centa ni mwaka ni mwaka me camwa ibalo oko. Level me cente ma abitiyo kwede tye pe bene obedo pore ki level me cente ma atiyo kwede i kare macon. Pien pe tye formula mo i wi lobo-ni ma kinyuto ni ka itiyo ki cente madwong ci iloyo kwi. Pe tye formula mo i wi lobo-ni. Jo okene cato wa odigi gitimo wa ngo giketo wa bilion pud gipoto kwi. Pe tye wel cente mo keken ma obikonyo Obwoya Fearless nyo Christopher me kato me kato kwi. Kwi pa deyo opoto ko. Kwi opoto ko, kwi opoto ko. Man dong awinyo dong giwoto i kin piny ya eh, wabimako en o pi pi cost me electoral commission. Temu, temu ci waneno. Ka nongo ni pi mako dano kono dong amako ki dek anok wa con. Oya, kot omina kono milion pyerangwen wa inok medde ki kwone. Gin eni pe gin me mone. Gin eni ma naka yang peya otimme pa der ni ngat mo kimako i buc pi pi cost me kot peya otimme pa der. Olanya Jacob nene omako to lito oketo oko i buc lokol buc eni pece lokol eni ni pi tene kobedo gin weng kwo gin weng oto oko dong. So jami pa lwak, jami pa lwak, myero kitim calo jami pa lwak. Wan wamito ni MP obed MP me Aruu, pe wamito ni MP obed MP me Puranga nyo obed MP me Palament. Wamito MP obed MP pa Acholi weng. An dong bedo ka adok i Palament wange, mwaka pe dong tye ka cito myero awange ni ngapo. Bene ka nino ma aloyo kwir gin ngeyo nyinga, gin oweko amak mere Baibul ki kiteny kenyo, swearing in bene online. Pe atye ki caa me obala me cito i Kampala. Gin atima gang dwong. Nino eni keken bene wawaco ni aa dyangi ka dano ma tye ka nyono poto ka dano-ni kong dong gua gicit gigwok dong i police station. Manuto ka cayo lam ka caro wan watamo ni kanol aye dong bitwero joni kara kulu jal mwony pat ki keya gin ma tye ka timme i ongany aruu north dong tye free nying canta dong pe ma pe ma pe ma pe gin ma tye ka timme i koi lalogi dong tye wa villages mogo dong ma gilwongo ni Mbarara dong gin atima dwong gang but ma pire tek-ke. Wabidwogo gen cen. Gen orwenyo woko i kom lutela. Gen pe. Dano tye ka to to. Ingeyo ka dong gen pe ma ineno ni plan mo bene pe, dwe me abiro plan mo pe, dwe me aboro plan pe, inongo dong ni myero ikwany kwoni. Ijalo mere jami. Dano dong oto mwaka-ni dano oto. Mwaka-ni ki tum mwaka mukane dano oto. En aye lutela mukene ma yang waco ni pe giweko dano pe to. Aya wun agent. Ma wutye wot i kin piny eni-ni, wun wek dong ocung ocikke ki ticgi. Pien wun dong wun jo mukene wutimo cara, kiminiwu dwe ki dwe alip miya adek, mogo alip miya angwen, airtime, MBs, wun aye dong myero wuwot arari. In dong itye i ticci ba, dong itye i opic-ci, ibino ka waco in ia ki kenyo icito wa i ongany, icito wa i ogonyo ni itye ka lok pi MP, nongo in ibibako layata ni cawa adi? Nongo in dong itye i opic wayo. En kit omera odongo gele wa ni ot otoda, wun luot otoda. So kwiri wage wadoko ryeko. Wabigoyo ki teknik mo ma pe obiye bene. Ki tactic. tactic. Ki gum maber dong lok ki Besigye nga gini pe wa igoyo ki tactic. But ma pire tekke gen pa Acholi pe myero orweny i kom lutela. Gen pa Acholi pe myero orweny i kom lutela. So wabedo ki gen jami weng bibedo maber. Ka Lubanga pa kwariwa tye ma gitye ni jami weng bibedo maber. Christopher oruko war ma pe romo tyene. Tyene calo tyen dako dako, warne pe romo tyene, warne lac. Kadi ka kimino mwaka miya acel i palament, gin mo ma obitimo peke. En oweko tin de winy ni, oo, Balaam dong wai kikwanyo ot yat-ti oko, lulokke dong kimako jamigi o tye kit gum. Oo, kono driver moni pe kiculo centene oketo cinge. In MP kulu, MP kulu, MP. Culo mucara ka driver million abic ma tye den wun adong wunongo million pyerangwen wuneno kit ma jami tek kwede ki dano so wabedo ki gen cwinywu pe otur coordinators ma i kin piny weng wubedo ki tek cwiny wudong ogele be strong wudong apokor be strong dong Justin bedo matek bino i wer wii kenyo Bobi min nyangkole mego Lucy Kainan. Naiti ogwil bedo matek Cimon ongany two mot min awere kenyo nongo ocira gi joka okwera gi bola gweng ka ca koma kec gi adong kena kenyo pura ki kenyo dano tye dwong ata obi. Cito i ogonyo oret koko mere ma dano te kok ni gin pe gitye ka neno koma gimito neno koma en nongo wek bota gubineno koma jami weng bibedo maber wamako tic program pa gamente mabeco wajolo gin ma diyo ka pe kiye ka dudi il gweng dudi pe igweng wii ni pi lawic en gin mudong atin waco ni Wun jo okene me nene nge mwaka pyerangwen, pien pud wutye terone calo gin tukutuku mo, ci an apwoyowu me winyo lokka. Wubedo ki gen.